So hello everyone, welcome back to my another video, Chonghong Dili Official. So आज मैं आप लोगों को Karbi traditional game Hambi ke Ap खेल दिखाने वाला है आप लोगों को। तो आप लोग वीडियो एंड तक बने रहना मेरे वीडियो पे। मैं अभी साइकिल चला रहा है, चलो वीडियो देखते हैं। Oh my, anung nangbin. So kadokave ta lake Hambi pathu, Hambi ke Ap pulo, lasi Hambi ke Ap ke lake Karbi traditional game lo. Lasi labangso practice non Hambi ke Ap practice bom ke lake non nangkeleji January achiklo lake Golden Jubilee, KYF Karbi People Hall Taralangso along kebiponji, labangso ahut chepatedunji nelitum lake Singhason constituency pen. Lasi labangso Singhason constituency pen chepatedunji atum lo, lake non practice kuribomlo. Non labangso Hambi ke Ap kepathu ke lake isi itum Karbi akhei aphan kachinghon mate Karbi traditional game pinaklo apotsi. Lasi labangso ka-practice abang alanglitum non penang an arni dingklui pen field along chesoisi practice lo. Wo, sardin jatto. Oh, lason lo jo. Ih, kasor ansi en lap le atung ya. Oh, बढ़िया। Tong-e, paronoi, paronoi. बढ़िया। Oh, बढ़िया। Klak, klak. So alangli henlo Sarinja Ingti, lake best player, KYF along tame best player along tanglo, lapen te All Karbi Anglong Hambi ke Ap along ta best player lo. Hambi pathubomlo, non KYF 50 Golden Jubilee aphan preparation kuribomlo. Wow! So latum abangke cricket practice bomlo, alomso pen lote friendly pathuji ta ho, cricket sitame nangtum aphan paklang ponpo. Lasi inghong ikchet non, guys. बढ़िया। Click por ki to mamit nahi ma. Oh, debar, debar ke ap lelo kente. To, ap lelo. Bowler, bowler, bowler. Hey, bowling check, check. Catch, man. Boundary, boundary. Cricket match chulibomlo. Hemphu ta non next match ke catch miss rino la lelo. Kaite nang larplo ji neke. So non abangke fa labang atum abangke jut-etlo, theng-etlo. Lasi non abangke netum a-team atum sitame ajo warm up kuribomlo. Anparke non next day netum a-team atumsi pathupo. Warm up kurilo non. Ta warm up kuri noi. Good, good, good. Virat Kohli nang sunalo. Virat Kohli, Virat Kohli si hangjulo. Lake ISL player Virat Kohli. Sunbo. Isnam chethengrai noi. Wow! Boria, haidelo, haidelo. Da. Ito arong asor haidelo, Sikariget pen friendly pathu cricket. Haidelo yo. 1000, 1000, mane baji pathu, haidelo. Haidelo. Ni, oi. Cycle the. Sulai mi-o guys. Pini ke jui lok. Field kevang me ningkan, ningkan ason nang nak lo. 4 months ne ke field vang nang pin lo. Pini ke jui lok lo yo. Oh, lake nephi ke football pathuji dang tho osomar atum. So thank you each and everyone for watching my video. So pini a video ke la-an si ingtonlo, lasi nanglitum kadokave aphan choro lo neli video nanglang apot. Lasi dome thakme, kardom. I love you all guys.